IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Mangrugi itang Aldaw iti panang spike iti bola iti Philippine League ti Women's Volleyball Nations League amaangay iti Phil Sports Arena iti Pasig City. Gandaten nga iluges ti World No. 7 USA ti Dominican Republic iti oras ti alas 12 itang Aldaw. Alas 4 met iti Malem iti Czechia ken Italy. Bayat nga alas 8 iti Rabi iti nagbaitan iti Japan ken Serbia. Adaan tig 12 ket 2 ngay ayam iti group stage iti kada teams agturong iti finals si Macau para iti top 8. Mabuya dagiti team sa kasalip iti torneo kas iti world number 1 ken reigning VNL champion Italy. Amnamnama amang ted ti ray-ray-aw kadigiti Filipino fans iti peragsubli iti FIVB iti Pilipinas. Bitbit met iti VNL silver medalist iti tawan 2024 a Japan nga daan 4-0 win-loss record anang pulbos iti pagilian na France, Ukraine, Germany ken Canada. Adan met tig di 3-1 akartada ti bitbit ti Italy, 3-time champion US ken world number 13 Czechia. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.